Hopi contento por share ki update nos a haci na nos slot floor. E ultimo añanan nos a haci hopi inversionnan pa update e piso. Pero e aña aki 2025 nos a haci un extra push unda cu nos a bin cu slot machinenan cu no so exclusivamente na The Ritz-Carlton Aruba nos tin e pa bokinan y esey mi kier highlight awe. Slot machinenan tin e tecnologia mas nobo den mercado. Si bo bay Las Vegas o diferente paisnan, bo por haya machinenan, pero na Aruba a nos so tin e. Y kico nan tin? Nan tur ta den 4K, nan tin e weganan mas nobo. So den casino e guestnan ta bin pa diverti y e wega, e matematica cu e wega tin, pero tambe e feature, e bonus cu e wega tin, esey nan ta bin pe. Anto nos tin varios wega cu tin bonusnan nobo, diferente, cu hopi innovacion. Tur tin nan manera pa paga, dus tin nan bo ta bet un tiki menos, tin nan bo por bet un tiki mas. Anto a base di e bonus tambe bo por haya diferente resultado y spend nan e bonus tambe. Nos tin un piso cu riba 200 slot machine, pero nos tin ongeveer un 50 slot machine cu e aña aki nos a cambia y cu nos tin exclusivamente tambe akinan. Locual mi kier highlight prome ta, pasobra hopi hende ta puntra nos si e machine ta paga, y na esey mi ta bisa, e luna di april nos a paga 1.6 miyon dollar na jackpots, unda cu y un jackpot, pa tur hende su sa, ta un handpay di riba $1000 of mas. Dus no si bo gana un $600, si bo gana $200, esey no ta conta. 1.6 miyon na jackpots den dollar, y e aña aki nos a paga riba 5.6 miyon dollar, cu ta riba 10 mil, 10 miyon florin kinan na the casino The Ritz-Carlton. Esey ta mi contesta ora nan ta puntra mi si e machine ta paga. Nan ta paga, nan ta bon hunga y mi ke invita full e pueblo di Aruba pa bin purba e machine cu ta exclusivo y pa purba bo suerte, no? Wak pa bo liña ta na awa, bo nunca sa.